الله وبركاته. الحمد لله القائل: الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمد عبد الشكور وعلى آله وصحبه وذريته وأتباعه إلى آخر الأيام والدهور. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Yang mulia para habaib dan para syaraif, terlebih khusus yang ada di panggung, Al-Habib Mahmud Bahasyim, dan para habaib yang lainnya, ampun maaf, ulun kada manyambatakan ngaran-ngaran pian. Namun tanpa mengurangi rasa ta'zim ulun lawan pian sabarataan, yang mulia para tuan-tuan guru, sangat banyak yang berhadir pada malam hari ini, terlebih khusus kepada Kanda Tuan Guru Muhammad Nur, dan kepada semua tuan guru yang lainnya, ampun maaf, ulun kada manyambatakan ngaran-ngaran pian sabarataan, namun kada mengurangi rasa ta'zim ulun lawan pian. Segenap pihak keluarga yang dihauli pada malam hari ini yang ulun hormati, hadirin, hadirat yang ulun muliakan, mudah-mudahan semuanya yang berhadir diberkahi oleh Allah, semuanya yang berhadir mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur alhamdulillah, malam hari ini dengan takdir Allah kita berkumpulan di tempat ini untuk mengabulkan hajatnya tuan rumah. Mudah-mudahan berkat kita mengabulakan hajat sidin, Allah Ta'ala pun mengabulakan hajat kita jua. Salawat beriring salam kita haturkan selalu kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarga, para sahabat, zuriat, dan seluruh pengikut beliau ila akhir zaman. Hadirin sekalian, Allah Subhanahu wa Ta'ala maulah kita ada di alam dunia ini, di antaranya untuk menguji seberapa bagus amal ibadat kita. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah menjadikan kematian, menjadikan kehidupan, itu tujuannya untuk mengetahui seberapa baik amalan kita sewaktu kita diberikan kehidupan dan kematian oleh Allah. Tatkala kita hidup di dunia ini, maka ini adalah tempat kita bercocok tanam gasan akhirat. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia gasan batanam, di akhirat kena nang mangatamnya. Maka Allah sudah menyediakan jalan. Ini jalan baik, ini jalan nang jahat. Ini jalur ke surga, ini jalur ke neraka. Tinggal kita memilih jalur nang mana nang kita ambil, masing-masing ada memiliki pertanggungjawaban. Masing-masing ada memiliki pertanggungjawaban dan konsekuensinya tanggung masing-masing. Kalau kita menggawi kebaikan, maka surga mahadang kita. Kalau kita menggawi kejahatan, neraka mahadang kita. Itu sudah disiapkan oleh Allah. Tinggal kita memilih jalan nang mana nang handak kita tempuh. Bercermin daripada orang-orang sukses di zaman dahulu. Sebagaimana di bulan Sya'ban yang mulia ini, banyak orang-orang sukses yang telah Allah wafatkan, yang mana kewafatan mereka menandakan bahwa mereka sukses selama mereka hidup di dunia. Siapa contohnya? Di antaranya seorang wali besar yang meninggal pada tanggal 23 Sya'ban, kalau kada khilaf. Beliau adalah Al-Imam Al-Muqaddamu Tsani Al-Habib Abdurrahman bin Muhammad Maulad Dawilah As-Segaf. Sayyidil Habib Abdurrahman As-Segaf. Ini orang yang diberi gelar Muqaddamu Tsani. Jadi Al-Imam Ustadzul A'zam Al-Fiqhul Muqaddam itu muqaddam pertama. Ini Muqaddamu Tsaninya Al-Habib Abdurrahman Segaf. Beliau hidup di dunia sukses. 23 Sya'ban meninggal dunia beliau. Ketika beliau hidup di dunia, beliau selalu menempuh jalan yang sudah diaturkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu nang dijalani sidin. Sehingga beliau menjadi orang yang sangat-sangat luar biasa tinggi derajatnya di hadapan Allah. Sampai-sampai ketinggian makom beliau bisa mencetak anak-anaknya rata-rata jadi wali kutub. Sampai sidin baucap, "Andaikan ada wali kutub dari kalangan bibinian, pasti anakku Fatimah jadi wali kutub jua." Tapi kan wali kutub tu kadada binian. Wali kutub tu berataan lakian. Karena ini khalifatur rasul, pengganti nabi, pengganti rasul. Maka kada mungkin orang jadi wali kutub tu bibinian. Kada tahan, nyandang. Mun wali biasa, banyak kah binian. Pangkatnya taka bawah pada kutub. Mau haja. Kaya kita ni kutub-kutuban wara. Nah, amunnya wali kutub bujuran, tu pasti lalakian. Andaikan, kata Sayyidil Habib Abdurrahman Segaf, ada wali kutub dari kalangan bibinian, pasti anakku Fatimah tu jadi wali kutub. Sedangkan anak sidin nang lalakian, semuaan kemudian hari menjadi wali kutub. Itu tinggi banar makomnya beliau lah. Luar biasanya, sidin kutub, anak-anaknya kutub, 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 kutub. Itu luar biasa banar. Sampai Allah Ta'ala berikan kepada beliau 30 tahun kada pernah guring dia. Masuk akal lah. Ini kada kawa diterima pakai akal. Ini diterima pakai iman, bukan pakai akal. Ini bab karomat nih. 30 tahun Sayyidil Habib Abdurrahman Segaf kada pernah guring. Kenapa kada pernah guring? Bila aku mangulih, jar sidin, ka kanan, aku talihat surga. Bila aku mangulih ka kiri, aku talihat naraka. Kayapa handak guring? Kaya apalah ja mata sidin 30 tahun kada guring tu, jangan dipikirakan, ungulan mikirakan ngintu. Apa lain urusan kita mikirakan ngintu. Nang jelas sidin dibari Tuhan karunia 30 tahun kada guring, tapi kada papa. Coba kita kada guring seharian, 2 hari kah kada guring, mata kita ni pasti ada perubahan, mancalong. Itu sudah pasti. Tapi beliau kada ada perubahan apa-apa. Biasa aja, 30 tahun kada guring. Ini karomat lah, bab karomat kita nerimanya pakai iman, bukan pakai akal. Pian bila menerima karomat pakai akal, seumuran pian kada percaya. Tu Kiai As'ad Syamsul Arifin, Situbondo, Jawa Timur. Bahari sidin ni orang yang paling menentang dengan penjajah Belanda. Beliau yang memotorisasi masyarakat Indonesia, rakyat Indonesia untuk bergerak melawan penjajah. Pokoknya jar sidin, Belanda jangan kita biarkan menginjakkan kakinya di tanah air kita. Bila masuk ke arah Situbondo, sudah dilawan oleh pasukan Kiai As'ad. Setiap kali Belanda malawan, Belanda kada suah manang. Kada suah manang, padahal senjatanya cuman tombak, parang, keris, bambu runcing. Belanda pakai bedil, pakai pistol, pakai meriam. Lengkap senjatanya, tapi kada pernah bisa mengalahkan pasukan Kiai As'ad. Mauk Belanda, rapat. Bubuhan Simon rapat. Simon kalo ngarannya nang sisingut bapulas tuh. Film Rhoma Irama, Jaka Suara tuh. Ada kalo nang, iya, nang sisingutnya nang kaya kawat tuh. Nah, bapulas sisingut. "I tidak ada urusan dengan you." Ya, pandirnya kaya itu aja. Campur aduk Indonesia lawan Inggris. Campur. Kita gin bisa aja jua pandir becampur Inggris tuh. Paraphrase in the book, gitu kan. Itu bahasa Inggrisnya niur tagugur mulai atas, paraphrase in the book. I am as the planting in the God. Artinya hayam gugur ke parit. Itu bubuhan Simon, bahari film Jaka Suara kah, film Rhoma Irama tu, film Jaka Suara. Jahat Belanda tu bahari, inya datang ke Indonesia ni pakai politik adu domba. Rakyat diadu dengan rakyat. Perguruan silat diadu dengan perguruan silat. Sehingga ketika mereka hancur, Belanda tepuk tangan. Itu aturan Belanda bahari, politik adu domba tu dijalanakannya supaya mahancurakan rakyat. Makanya abahnya Rhoma Irama bahari, Haji Abdullah tu mati ditimbak Belanda. Untung Haji Abdullah sebelum mati itu sawat membagikan kalung bulan wan bintang. Rhoma dapat, Camelia Malik dapat. Nah, alhamdulillah dapat bedudua kan. Rhoma Irama lari ke hutan, Camelia Malik diangkut Belanda ke kantornya, ke istananya. Jadi Camelia Malik tu ganal di istana Belanda. Kan cuman urang ngarannya kang kalung tu ada, lalu hati tetap terpaut. Walaupun jarak memisahkan kita, hati tetap bersama. Oh iya. Mau jua kalau Belanda, Rhoma Irama malawan tarus. Ujung-ujungnya jabak buhannya, Camelia Malik suruhnya benyanyi. Diam ja didiamakan tengah hutan, pasti ja buhannya Rhoma Irama keluar bila dengar suara Camelia Malik. Sekali ja Camelia Malik benyanyi, "Bulan, temanilah aku." Datang Rhoma Irama, timbai buhannya lunta lagi ya. Ada tangkap buhannya lagi. Ada kawa dikira Rhoma Irama memanggil sidin, kalau tahu pada Belanda jabak. Dirantai ai nah, dua buting rantai, kada gagampangan kalo. Dua buting rantai memborgol Rhoma Irama ni. Untung Camelia Malik sawat maatari madu bacampur susu. Untung itu sawat dikuir Rhoma Irama makan, itu ada tanaga sedikit. Dah tu mauk tu lah. Tu kisah jaka manakib Rhoma Irama tu. Adalah inda dzikri sholihinnya tatanazzalu rahmatur rahmanil ghaffar. Adalah termasuk situ yo. Lalu Belanda rapat, jadi jar Belanda keputusan kita, pesantrennya Kiai As'ad kita bom. Biar mati barataan. Kiai As'adnya mati, santri-santrinya matian semuaan. Biar kadada lagi yang menghalangi pergerakan kita untuk menjajah Indonesia. Siap, laksanakan, Komandan. Diterbangkan pesawat tempur, set, terbang. Itu santri-santrinya Kiai As'ad geger dah pian. "Kiai, bahaya Kiai." "Ada apa, Le?" jar sidin. Kan orang Situbondo ada gaya Maduranya kata. "Ada apa, Le?" jar. "Itu Kiai, ada pesawat Belanda, pasti mereka akan menjatuhkan bom." Dasar bujur, nah, set, bom turun. "Kiai, awas, ada bom." "Ndak ada, Le, semangka," jar Kiai As'ad. Bom gugur ke tanah, dagup semangka jadinya. "Balah," jar Kiai, makani buhannya. Bingung Belanda, gugurakan bom kada maladak-ladak jua. Gugurakan pulang sebiji, "Bom lagi, Kiai." "Semangka, Le," jar sidin. Berubah pulang jadi semangka. Itu karomat Kiai As'ad. Masuk akal kada? Kada masuk akal. Masa bom berubah jadi semangka? Kada masuk akal. Nah, itulah yang terjadi kepada wali-wali yang lain. Seperti Sayyidil Habib Abdurrahman Segaf tadi, beliau 30 tahun kada taguring. Tapi itu kita wajib percaya dengan iman. Jangan pakai akal. Pakai akal seumuran pian kada pacang percaya. Terus hidup beliau itu selalu mengabdikan diri kepada Allah, selalu meniru apa yang dicontohkan oleh Nabi Muhammad. Kemudian beliau pun namanya dikenal di seluruh penjuru dunia. Orang mengenal namanya Sayyidil Habib Abdurrahman Segaf dengan kewalian yang sangat masyhur. Berkat beliau menempuh jalan kebaikan. Itu beliau. Dan di antara perkataan beliau, di antaranya sebagian dari perkataan beliau, beliau menyebut, "Man la lahu syaikhun fasyaitanu syaikhuh. Man la lahu syaikh fasyaitanu syaikhuh." Siapa nang kadada baisi guru, maka syaitan nang menjadi gurunya. "Wa man lam yutali'il ihya falaisa lahul haya," kata beliau. Siapa nang kada mempelajari kitab Ihya-nya Imam Ghazali, maka itu orang dianggap kada tahu disupan. Kita wahini alhamdulillah nyaman dah mengaji Ihya lah. ada yang apa namanya, Mukhtasar Ihya-nya, bahkan banyak terjemah-terjemahnya. Ibarat pun kada sawat mangaji bahari baduduk bakurinah, kawa haja sasambil mangopi, makan guguduh, mamutalaah Ihya. Kawa haja sasambilan. Itu nah, urang bahari itu Ihya, masya Allah lah. Jadi amalan banar. Tu Al-Kutub Al-Habib Abu Bakar bin Muhammad bin Omar bin Segaf As-Segaf Sahib Gresik. Habib Abu Bakar Gresik, Jawa Timur, selama hidupnya majlisnya mengkhatamkan 40 kali kitab Ihya. Tamat Ihya buliki lagi, tamat buliki lagi, tamat buliki lagi. Karena di dalam Ihya itu sampai dikatakan oleh Imamun Nawawi, "Kadal Ihya'u ayyakuna Qur'anan." Hampir-hampir kitab Ihya itu menyamai Al-Quran, hampir. Kada mau pang sama. Andaikan ada nabi setelah Nabi Muhammad, Imam Ghazali pasti termasuk salah satu nang jadi nabi. Dan paling banyak dibahas di dalam itu, masalah hati nang ditimbak sidin. Makanya di antara ciri ulama akhirat, ciri ulama-ulama nang akhirat, ulama-ulama nang bujur, inya katuju lawan kitab-kitab Imam Ghazali. Apabila ulamanya kada bujur, inya benci dengan kitab-kitab Imam Ghazali. Kenapa maka benci? Karena dalam kitab-kitab Imam Ghazali itu pasti nang ditimbak pertama urang alim. Itu kaya dalam Bidayatul Hidayah tuh. Hanyar masuk hudah kisah ilmu. Nang manuntut salah niat kana tembak, nang maajar luput niat kana tembak. Habis kana tembak, jadi nang mana nang niat kada bujur, lalu tasinggung haja tuh. Imam Ghazali ja nyinggung aku. Lu benci ai lawan kitab Imam Ghazali. Nah, maka kata para ulama kita, di antara ciri ulama akhirat, mereka hobi, mereka katuju membaca kitabnya Imam Ghazali. Itu perkataannya beliau. Ada lagi beliau mengatakan, "Man la lahul adab fahuwa dhab," kata beliau. Siapa nang hidupnya kada baadab sama biawak. Dhab itu kan biawak. "Man la lahul adab fahuwa dhab." Siapa nang kada baadab, ya biawak. Biawak kada tahu dibasa. Ya, kada tahu dibasa tadi pang. Hayam urang, tup, hantam. Biawak tuh. Urang mau ampun urang jangan diambil. Nah, biawak ngarannya gini, biawak. Hidup kada baadab sama sekali. Julur-julur ilat kaya itu nah, mencari, memprediksi di mana mangsa nang tepat. Biawak, ya kurang lebih lawan buhaya lah, cuma buhaya kada bailat. Inya bailat kan model kaya mencari nang apakah kaya itu nah. Banyak kata-kata beliau. Nah, itu di antaranya. Nah, beliau namanya dikenang karena menempuh hidup yang baik. Luar biasa kebaikan beliau. Bercermin lagi kepada orang soleh yang Allah wafatkan di dalam bulan Syaban adalah ulama yang dicetak oleh banua kita. Beliau meninggal 4 Syaban kalau kada khilaf, yaitu Sayyidil Imam Mufti Indragiri Hilir, Syekh Abdurrahman Siddiq bin Muhammad Afif Al-Banjari, Datu Sapat Tembilahan. Di Tembilahan orang menyambat Tuan Guru Sapat. Biasa di sana sebutan beliau Tuan Guru Sapat. Beliau cetakan Banjar. Kai sidin Mufti Haji Muhammad Arsyad Lamak, Pagatan, Tanah Bumbu. Ini nang mencetak, kemudian terus beliau berguru, mangaji di banua, mangaji di Makkah. Kakawanan sidin haja jadi wali rata-rata. Siapa kawan-kawan sidin mangaji di Makkah? Di antaranya Syekh Ali Junaid, Brau. Siapa lagi kawan sidin di Pulau Jawa? Pendiri Nahdlatul Ulama, Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari, kainya Gus Dur. Itu kawan Datu Sapat waktu mangaji di Makkah. Mulai belajar sampai maajar. Dikenal nama beliau sampai hari ini. Harum namanya dikenal. Bahkan dakwahnya beliau tuh kita lihat kayak apa jauhnya sidin berdakwah ke Sapat situ. Jauh pian. Kita wayah ini ja ke situ jauh. Mulai wadah kita ke Bandara Samsudin Nur dulu, transit ke Jakarta. Dari Jakarta misalnya pian maambil pesawat ke Jambi. Dari Jambi pian turun menuju ke Kuala Tungkal, dari bandara ke Kuala Tungkal 2 jam pakai mobil. Dari Kuala Tungkal stop mobil karena jalan darat kadada lagi. Naik speed pian, 2 jam pakai speed. Hanyar sampai ke Tembilahan. Itu sampai ke Tembilahan kotanya. Kalau handak ke makom Datu Sapat, saparapat jam lagi bespeed. Tambahannya, jauh. Kalau jalan Pekanbaru, makinnya jauh. Dari Banjarmasin ke Jakarta transit, transit apa, Jakarta ke Pekanbaru. Pekanbaru jalan darat ke Tembilahan 7 jam pakai mobil. Gulang galik dalam motor. Mana datangnya nyaman. Jalan ja kada rata, beluang-luang banyak. Handak apa? Kena nyubarang pulang bespeed. Iya, mun speednya nang kaya ampun Pemda, bakursi, kawa bahunjur-hunjur batis. Mun speed nang papan, tahu maka tahu pian. Karena nang umbak kada kisah, alahan pada kena lubak, tambungnya. Takup, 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 naik speed. Masuk pulang, diam di pelabuhan Datu Sapat situ. Sampai ka kubah lah langsung. Kada, baojek lagi masuk ke dalam. Baojek 2 kilo ada kurang lebih. Baojek basapida motor, bah, bajalan mahingal. Jaka jalannya rata rakai, tahulah. Adanya nyamanan, mun musim babanyu lunau. Bak wan licak. Masuk ke dalam, hanyar ada makom di tangah-tangah. Di tangah-tangah pahumaan, padang niur di pinggirnya. Hanyar ada makom. Kita lihat suasana saat ini pun di sana kaya itu terpencilnya. Kaya apa bahari di zaman datu waktu sidin berdakwah. Bisa dibayangkan pian. Makanya ada ditulis salah satu manakib beliau bahwa ketika Datu Sapat datang ke situ, itu semak belukar. Semuaan hutan. Bahkan diriwayatkan bahantu. Tapi alhamdulillah waktu Datu Sapat membuka itu seberataan, hantunya paham sorangan. Nih, ini hantu nang pintar. Mun melihat orang alim langsung bejauh. Biarpun tadahulu saurang badiam di situ. Tapi karena orang alim nang datang, hantu nang pintar bakalah badahulu. Itu hantu nang pintar. Nang hantu nang bungul yang salang bakalah itu. Kam jar nang alim bila kada bajauh nah kutampar ngini. Tampar ja mun wani. Nah, itu kan hantu nang bungul ngarannya. Nah, inya jin tu sama haja wan manusia, ada nang alim, ada nang bungul, ada nang Islam, ada nang kafir, ada nang paasian, ada nang macal. Jin tu kaitu jua. Makanya pian bilanya malihat tabib maalihakan jin, berarti tu macal jinnya. Amun jin nang paham, baalih saurang inya. Nya sampai tabib nang mahingal maangkat batiga jinnya. Pintai tabib 500 saikong. Batiga tah 2 juta malaran aja tabib. Apalagi pian basarah mantah, bahimat tabib manyambati, ini parlu lakatan hirang jar, parlu banyu satrup, banyu kinca, lah bangapakah? Sambatinya bahimat inya basasambat macam-macam. Nah, ada kisah laku orang marukiah nang marukiah jinnya tatinggal saikong di dalam. Lima ikung jinnya dalam awak. Dirukiah buhannya, baampat mau kaluar. Saikung tatap tugul, barikit, kada mau kaluar. Jadi jar tukang rukiah, padahi pang jar kawan ikam tu bungulnya kada mau kaluar. Jadi jar nang baampat, maaf tukang rukiah ai, kawan kami nang saikung tu dasar nasib mana buta mana tuli. Jadi wajar inya kada baalih. Kami bukahan inya kada malihat, pian bacakan kami kada nang, inya kada nangar. Napa? Ada lah kira-kira yo jin kaya kaitu. Kikira ada pang, kira-kira kaya itu nah. Tapi kada mungkin jua pang lah ilmu rasa tu kadada. Pasti mun dibacakan ayat-ayat ruqyah itu, pasti ada perasaan kada nyaman dari jin tersebut. Cuman tu kisah, kisah, wallahu alam bujur kadanya, nang jelas kisah. Kisah tadi pang. Sama urang bakakarasan malihat hilal tuh. Handak Ramadan ni kan rami bakakarasan malihat hilal nih. Jar saikung Sabtu puasaan, jar saikung Ahad. Mun kadada ilmunya, kada usah umpat bapandir. Sabtu kah Ahad kah, mun urang awam tu rumusnya handak puasa badudi, araya badahulu. Tu rumus urang awam ngitu. Pokoknya bila puasaan handak pandudian, ari raya pandahuluan, itu urang awam rumusnya sudah. Bakakancangan, bakakancangan, jar saikung hilal tidak terlihat. Sangkanya bangun, hanyar bangun guring ne. Nah, sambil gintas mata. Aku lihat aja hilal jar. Kaka ini gin melihat aja. Di mana jar ikam melihat? Kami ja jurang kada melihat, aku melihat ja, wallahi ja. Demi Allah, aku melihat. Ayo ja buhannya bujuri dulu ikam tuh, sudah lah batamuas kada kah? Belum pang ja. Soalnya tahi mata takait di sini nah. Asaan hilal lah, timbul tahu ada tahi mata takait. Bungul jua. Urusan hilal kada usah bakakarasan lah, kada usah bakakarasan. Amunnya kami di Kalua tuh hilal melihat tarus ai, apalagi ulun parak rumah wan hilal. Jadi bila hilal kaluar rumah melihat am di hilal. Kada usah bakakarasan, mau Sabtu mau Ahad tunggu keputusan pemerintah. Kecuali pian ada ilmu yang lain terserah. Mun kadada ilmunya kada usah umpatan macam-macam. Umpat napa ngarannya, keputusan dari pemerintah aja, kita mahadang haja tuh informasinya. Jar habar Ahad ujar. Dan nang Sabtu jua madahkan. Soalnya jar Sabtu tu hilal di bawah 2 derajat ujar. Ujar. Nah, jangan ditaguk-taguk. Ujar, ngarannya gin ujar tuh khobar, bisa bujur bisa kada. Jangan ditaguk, jurang Ahad, Ahad, apa susahnya? Jangan badadahulu, nah maka Jumat badahulu luput tam. Luput banar hitungannya, atau taka Sanayan hanyar puasa, nah luput banar tuh. Kada usah bakakancangan lah, kada usah bahimat macam-macam. Ada bahari itu jar kejadian di Kota Tarim. Bahari. Ulun kada ingat nah siapa ngaran habaibnya. Nang seikung mangaras esok hari raya. Ujar Habib nang seikung, isuknya hari raya, Ramadan tu 30. Masing-masing bisi dalil. Nang hari raya badahulu, alasannya karena Rasulullah madahakan dalam mimpi. Jar Rasulullah, isuk hari raya. Nang seikung tadi kada bamimpi Rasulullah pang, cuman sidin maitihi hilal, hilal kada kalihatan, mau kada mau istikmalu Ramadan. Ramadan disempurnakan jadi 30. Ini mun menurut apa namanya di cerita ini bujur kaduanya. Nang seikung maumpati kenyataan dari Nabi jua kalo. Nabi kalo nang manyuruh nang sumu li ru'yatih wa aftiru li ru'yatih, itu kan Nabi nang manyuruh. Bepuasalah karena melihat hilal, bebukalah karena melihat hilal. Seikung menuruti Nabi perintahnya, seikung pun langsung dipadahkan Nabi dalam mimpi. Kondisi nang kaini bujur kadua-duanya. Andaikan pian hidup di zaman buhan sidin nang badua ni, kira-kira pian umpat nang mana? Ulun ngira nyata umpat badahulu hari raya dah. Nyaman guru aja tadahulu malaran nah asa hari. Nah, itu kan otak-otak kita orang awam kaya ini. Wa alhasil itu kada usah bakakancangan mun kita kada ahlinya, kaya itu nah. Udah, kembalikan ke pembahasan dikit tadi. Ketika Datu Sapat membuka lahan di situ, bisa dibayangkan pian, kaya apa perjuangan sidin membuka majelis di tangah sunyi. Bayangkan, tapi ngarannya intan, ngarannya permata, biar tapajal di licak, harganya tatap larang. Urang alim, urang soleh, badiam bapajal di tangah hutan, tatap datang dituntii urang. Urang datangan mangaji, datang seikung, datang bebawaan, datang bekawan, datang bekawan, babanyak, babanyak, babanyak datang. Sampai ini ada salah satu anak cucu sidin nang di Tembilahan melanjutkan majlis. Itu majlisnya sekarang dihadiri oleh manusia kurang lebih 8.000 orang. Majlisnya pian takadalam, jauh takadalam. Jauh takadalam dan kada boleh disorot oleh kamera. Majlisnya tertutup, kada mau masyhur, tapi dimasyhurkan oleh Allah. Kada mau masyhur, tapi dimasyhurkan oleh Allah. Walaupun majlisnya kadada live streaming, majlisnya kadada napa-napa, bahkan dilarang memoto, dilarang apa-apa dilarang. Kada mau terkenal tadi pang, tapi Allah gerakkan hati manusia berdatangan ke situ. Di Tembilahan. Guru Khair kah, siapa ngaran? Kalau kada khilaf Guru Khair ngaran sidin. Itu banyak manusianya, memutih pian majlisnya di situ. Arah ke Sungai Luar situ nah jalannya. Sungai Luar tu buhan Kalua berataan. Ndak tahu pian, di Tambilahan tu bila kampung Sungai Luar, kalua barataan isinya. Kada ada tapakai sinduk situ, susudu. Urang kada tahu di sinduk situ. Susudu, nyambat kada kawa kada hingkat. Han bapala banar jurang. Ulun takuni, buhan pian ni diaman di sini, napa jatuhnya? Kami ni guru ai buyut. Nang pamulaan diam di sini datu. Kami ni generasi keempat diaman di sini, tapi bahasa Kaluanya tetap lestari. Mana yo, bahkan lebih parah daripada Kalua nang asli. Di Kalua kada tapakai lagi susudu, mana ada urang tahu. Di Tambilahan tapakai susudu pian, kada gagampangan. Jadi ulun bacaramah di situ, kada papa bahasa kaka ini ya. Jadi himung buhannya bacaramah bahasa nang kaini. Anu jah, asli jah, sama kamai jua pandir jah. Han, jurang. Napa? Anu, imbahnya takuni buhannya, "Guru," jar, "apa komentar pian," jar. "Waktu pian datang ke Tembilahan, apa komentar pian?" Satu ja jar ulun komentar ulun. Ulun serasa pulang kampung. Habis kisah. Napa kada pulang kampung, pandir barataan mangalua. Kada mangalua Upin Ipin, pandir urang di sana kan, pandir Upin Ipin. "Guru, sehat, Guru?" jar. "Tak payah, tak payahlah," jar, "banyak makan, sikit-sikit je," jar. Orang sana kaya itu pandirnya. Aduh, jar raminya di situ lah. Itu di situ rami haul Syekh Abdul Qadir Jailani, itu rami banar, bisa puluhan ribu manusianya nah hadir pian. Ih, masya Allah, luar biasa. Dah, kembali ke Datu Sapat sedikit. Bagaimana Datu Sapat berjuang sewaktu beliau hidup sehingga namanya harum di kemudian hari? Lihati perjuangan sidin. Datu Sapat ni urangnya sugih. Ulun buliki, Datu Sapat ni urangnya sugih. Bahkan beliau jadi mufti tidak menerima gaji dari pemerintah. Kada mau menerima gaji. Gajih mufti itu kada ditarima sidin. Karena beliau ada memiliki usaha tersendiri. Kabun niur banyak. Nya kan usaha urang di Tembilahan tu niur lan pinang. Nah, utamanya banar. Banyak kabun niur sidin di sana. Cukup, kata beliau, bahkan berlebihan. Duit tu diulahakan sidin masjid, diulahakan madrasah, diulah majlis. Ini sugih nang manfaat. Duitnya baguna gasan agama. Ini sugih nang dikahandaki. Jangan sambatannya wara sugih di kampung, baguna maka kada. Jangan nang kaitu. Ah, dangar ka talinga urang sugih. Awak sugih tu digunakan baik-baik, tampulu hidup. Harta tu titipan, suatu saat bisa diambil oleh Allah. Ulun bahiri bila malihat urang sugih tu pamurah. Bahiri bangat. Sudah rancak ulun kisahkan, di wadah kami ada urang sugih dapat warisan 9 kilo amas. Waktu abahnya mati, babagi warisan, sidin dapat 9 kilo amas. Modalakan sidin bajualan amas. Malujur nasib, untung, tapabini urang sugih. Mintuha baik pulang. Mintuha handak mati baucap, "Ji, toko barataan hartaku ikam haja mangalolanya." Tambah sugih. Tapi orangnya sosial untuk agama pian. Di mana sidin malihat masjid kada tuntung, singgahi sidin. Mana panitianya? Apa ni kakurangannya masjid ni? Oh, ini, Ji, kurangnya ini, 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 ini. Langsung duitnya keluar. Di kampung sidin, langgar jabuk banar. Telepon buhan kampung, "Ji, langgar kita ni rehab habis, Ji ai. Kayapa, Ji, rakai kah?" "Rakai," jar sidin. Sama ai ulun gin ditakuni kaitu jua, "Guru, rakai kah?" "Rakai." Nyuruh marakai wara. Ada sidin, "Rakai," jar sidin. "Ji, mun marakai berapa, Ji? Kami maanggarkan paling kada sa-M ni, Ji ai. Pian berapa?" "Aku 300 juta badahulu," jar sidin. Han nyamannya. Kaluarga sidin dangar sidin 300 manyumbang, bakumpulan inya, akhirnya takumpul 150 juta. 450 juta dah, parak satangah M, kada minik lagi masyarakat. Nyaman urang sugih nang kaini. Lalu sidin di hadapan pesantren, baya sidin lewat, pesantren tu handak maulah musala, tapi kada jadi balum. Dicari sidin, "Mana gurunya?" jar sidin. "Tu gurunya ada di dalam." "Guru, ni handak maulah napa?" "Maulah musala, Ji ai." "Kanapa maka kaini?" "Duitnya kada cukup." "Itung, apa nang perlu?" Diitung wasinya beratus-ratus bilah, berataan duit sidin. Semuanya kebanyakan duit sidin. Wahini musalanya jadi sudah. Majelis dijalankan tiap malam Ahad, yang hadir hampir ribuan manusia. Bayangkan amal jariahnya beliau. Itu urang sugih nang patut dihirii. Ini sudah jadi urang sugih, pagar tinggi rumah, kuyuk baandak di muka pulang. Batulisan ha pulang, pengemis dilarang meminta-minta. Kaya apa urang handak baparak ka rumah? Han, jangan kaya itu lah, kada bapala jadi urang sugih nang kaya itu. Apalagi ulun rancak mangisahakan dah, jadi urang sugih putungan kaya alaikum. Kaya apa kaya itu? Kada sugih lalu-lalu putungan. Basandal capal, baju buruk, hari Jumahat ka masigit baju partai. Heh, coblos nomor 2 di balakang batulisan. Kawan sumbahyang di balakang, Allah. Khusyuan urang. Sanuhan kada baju partai, baju rundep dipakai. Sekali semprot langsung mati. Kada rundep basmilang, herbatop, gramoxone tulisannya, ngapa-ngapakah, DMA, rakus, racun tikus. Baju nang kaya itu dipuruk, awak sugih. Jaka manukar pang baju gamis nah, Al Hijrah kah mereknya, merek anu kah, apa, Anun kah, atau apa kah kaya itu nah. Ada jua talarang. Ini baju bilang, hah, matan padah sugih, nang kaya itu kada wani nukar. Tapih baumuran nang bapir ngintu dipuruk. Coba pang jadi urang sugih nukar BHS kah, nah harga nang 3 juta satangah kah, harga tangah 2 juta, kan bapala jadi urang sugih kaya itu. Aduh hai, parai lalak. Kupiah timbak patir, menguning kupiah, sugih nangapa? Itu dibungulani dunia ngarannya, harta cari tarus, cari tarus, cari tarus, ditukarakan kada, bungulani dunia. Pian munnya baduit niatakan untuk Rasulullah. Nukar mobil mewah niatakan untuk Rasulullah. Ya Allah, ulun nukar mobil nah gasan Rasulullah supaya ka majlis nyaman, bawa Habib nyaman, bawa tuan guru nyaman. Niatakan kaya itu. Jangan niat baagak tu luput. Mamakai baju nah harat-harat nyaman ka majlis, nyaman ka masjid. Manukar cincin nah harat, nyaman manuruti Rasulullah bacincin. Duitnya ada, tukar nang larang, nang 10 juta kah, 15 juta, 25 juta. Ini kisah duit ada lah. Duit kadada tu jangan disambat. Ini kisah duit ada ja ulun tadi. Mudahan nang hadir ni baduit barataan. Jangan kada baduit hidup ni pian. Sampai Nabi ja mambari wanti-wanti, kadal faqru ayyakuna kufran. Hampir-hampir kepakiran menyebabkan kekapiran. Gara-gara kada baduit, iman bisa tergadai. Hati-hati. Melihat orang baduitan, saurang kada baduit, yang penting baduit, kaya apa caranya? Akhirnya ngaji tuyul, babi ngepet, ngipri monyet, kawin dengan Nyi Blorong, atau yang lain-lain. Habis iman tergadai. Nah, kita ni rumusnya cari nang halal, talabul halali wajibun ala kulli muslim. Menuntut nang halal hukumnya wajib bagi tiap-tiap orang Islam. Jangan mencari nang haram. Nah, Islam, nang halal nang dicari oleh orang Islam nih. Ajmilu fit talab. Bagus-bagus dalam bacari itu. Bila niat kita baik, insya Allah dimudahkan Tuhan. Asal niat tu dasar mancari nang halal. Jangan sampai taucap di muntung kita, jangankan cari nang halal ja, nang haram ja uyuh. Jangan tu, kena singgung Rhoma Irama pian. Banyak orang berkata dalam mencari nafkah, cari yang haram saja sudah susah, apalagi yang halal. Kan singgung sidin kalo, jangan didengar, jar anak buahnya. Jangan didengar, itu sangat tidak benar. Jangan didengar, hu. Jangan didengar, itu sangat tidak benar. Nah, singgung sidin kalo, tiwas baucap kaitu pang. Makanya jangan dah baucap kaitu, salah ucapan kaitu. Nah, cari nang halal aja. Nya Rhoma Irama tu sesuai kondisi, situasi kondisi ada lagunya. Bila rami urang bakalahian, urang demo, kaluar lagu sidin, stop, jar sidin. Perdebatan, stop. Wah, ada tarus lagunya. Nya sesuai situasi kondisi. Melihat urang nabang pisang, langsung keluar kalo lagunya, jangan ditabang, jar sidin. Jangan ditabang, itu pisang ampun urang, jar sidin. Langsung keluar lagunya. Ada tarus lagunya anggit sidin, kaya apa. Ih, melihat binian sambil menyiram kambang aja keluar lagu tinteng ceret, tinteng ceret, tinteng. Ada tarus lagu jangkit sidin lah. Luar biasa Rhoma Irama tuh, salah satu fadail Rhoma Irama. Kelebihan-kelebihan Kai Haji Rhoma Irama. Melihat situasi kondisi langsung disentuhkan dengan sentuhan agama. Lagu diulah sidin tapi dasarnya dari agama. Kan kaya itu tuh bagus banar ngarannya. Katakan Tuhan itu satu. Qul huwallahu ahad, kaya itu jadinya kan diartikan. Tuhan tempat, Tuhan tidak beranak. Nah, kaya apa nih? Layau nih dah, sinyalnya kada main lagi nah. Kada tapi ingat lagi nah lagunya. Lawas kada menyitil, katakan Tuhan itu satu tuh. Allah. Iih ya, pokoknya kiamat ada lagunya kan. Anu judi ada lagunya kan. Nah, itu tuh sindiran-sindiran gasan masyarakat kaya itu dah. Alhasil bagus lah lagu Rhoma Irama tuh, bagus kaya itu. Sidin orang alim kan, kakawanannya Kiai Haji Zainuddin MZ lah. Cuma sidin memilih berdakwah melewati nada. Jadi dakwahnya pakai alat musik kaya itu nah. Bahari ada Habib nang begambus jua. Sidin berdakwah itu melewati gambus. Jadi membuat orang lain hanyut dengan Nabi Muhammad melewati gambus. Itu gambusnya Habib Segaf. Habib Segaf bin Abu Bakar Gresik. Habib Segaf ni gawiannya begambus saja. Nah, sampai gambus itu dipatak oleh Habib Abu Bakar Gresik. Or gambus saja dimainakan. Patak sidin, harau manangis. Nang manangis siapa? Gitar sidin, gambus sidin nang manangis. Ingoi, ingoi bunyi tangah malam. Apa jar sidin maka manangis ngini? Jadi paraki sidin pas gambus nang manangis. Apa ada permintaan lagi, munnya kada diunjuk manangis beumuran. Baik diunjuk daripada memuyaki. Diunjuk ai nah, makanya Habib Segaf itu begambus, Abah Guru Sekumpul tuh ketuju banar lah. Anu kaya suara sidin tuh ada sentuhan tersendiri. Suaranya Habib Segaf tuh bila begambus kaya ada nada-nada khusus yang menyentuh relung-relung batin paling dalam. Nya lain pian suara urang nang menyentuh sampai ke dalam tuh talain. Nya ada model kaya rasa-rasa tertentu nang duk langsung mahantam ke dalam. Kaya itu nah. Ada orang suara merdu tapi kada mahantam ke dalam. Kada tapi baepek. Tapi ada suaranya biasa-biasa tapi mahantam ke dalam, duk, tatangis urang pian. Tatangis. Itu nang kaya Al-Imam Utbatul Ghulam tuh kan. Imam Utbatul Ghulam tuh bila sidin baca Quran, hati manusia paling karas jadi lamah. Sesuai dengan doa sidin, sidin minta lawan Allah, "Ilahi, in kunta qabilta taubati wa ghafarta dzunubi, fa akrimni bi husnis saut, hatta anna kulla man sami'a qiraati yazdadu riqqatan fi qalbihi wa in kana qasiyal qalb." Itu doa sidin. Ya Rabb, jikalau pian sudah menerima taubat ulun, pian maampuni dosa-dosa ulun, ulun minta lawan pian, barii ulun suara nang merdu, sampai apabila ulun mengeluarkan suara, ulun membaca ayat, membaca apapun, urang nang mandangar suara ulun, biar pangarasan, jadi lamahan. Itu kabul ampun sidin. Itu tuh mestinya bagus lah dibaca doa tersebut oleh orang-orang yang, apa namanya, posisinya jadi munsyidun, bubuhan, apa namanya nih, penyairan, bubuhan qori. Bagus banar supaya suara kita nih menyentuh ke relung-relung hati manusia. Jadi kada karasaan titik banyu mata tuh. Kada karasaan kaya itu nah. Atau maulah suasana menjadi himungnya luar biasa. Gara-gara mandangar suara sidin, himungnya hati itu luar biasa, sampai hutang 2 miliar kada ingat lagi. Saking himungnya mandangar suara sidin. Kan bagus kaya itu. Jadi obat, obat pelipur lara kah bahasa anunya tuh. Urang rahat galau, dangar suara sidin, himung langsung hati. Nang panyakit kada dirasa sakit, musibah kada dirasa musibah, berkat mandangar suara sidin. Ngalih pian cari urang nang kaya itu. Ngalih bangat mencari. Nah, ini suara nang kaya ini, ini murni pemberian Allah Ta'ala. Suara Nabi Daud nih. Nang kada gagampangan nih, rupaku rupa Yusuf, jar urang tuha bahari. Suaraku suara Daud, langkah jejakku Muhammad Rasulullah, panahku panah Arjuna, panahkan ka laut, laut karing, kupanahkan ka pohon-pohon rabah, panahkan ka si galuh, galuh tergila-gila padaku. Wah, berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ajastukum ka guru aja. Ada, apa maijazahakan ngintu? Kada ada sanadnya ngintu. Apa maijazahakan ngintu? Ulun mau handak maijazahkan anu aja gin nah, maijazahkan doa supaya malipat jalan. Ulun jazahkan lawan pian malam ini. Handak kada pian? Hah, handak kada? Bu, handak kada, Bu? Amalan malipat jalan supaya lakas sampai. Handak apa kada? Amalannya bila pian naik mobil, baca bismillah, bismikallahumma ahya wa amut. Tak amalan malipat jalan. Imbah tu pian andak kapala, rabahakan guring ai lagi. Insya Allah perjalanan 5 jam dirasa cuma 1 jam. Nah, itu amalan malipat jalan tuh, bacaannya bismikallahumma ahya wa amut. Tapi naik mobil aja, nang menyetir pun orang. Mun supirnya jangan coba-coba. Habis pian tagulung barataan. Heeh. Bah, guru ni camuh jua, dikira bujuran bacaannya, nang basanad sakalinya mangaradau jua. Ada am bagayaan banar eh. Ari tangah malam dah tahu lah. Tangah 12 sudah parak. 10 menit gi ampihan. Kurang labih ya. Bisa kurang, bisa labih. Jadi syukurlah mun pian dibari suara kawa menyentuh hati tu, syukur banar. Apalagi suara-suara nang gasan tukang adzan tu bagus. Sekira-kira urang mandangar adzan tu handak tulak ka masigit. Ngini nang adzan, la ilaha illallah. Aku jua urang kada parlu ka masigit. Napa mun adzan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Suah lah pian tatamu urang adzan kaya itu? Pian kada suah, ulun suah. Anak buah ulun sambilan ikung mairingi ulun ziarah, bamalaman di ambin masjid. Bahari, bahari kisahnya kan, mun wahini kada bariakan urang lagi guring di ambin masigit. Tinggal bapadah haja, anu, ni kami ziarahan, oh, malam di rumah kami ja guru, jar kaya itu kan. Heeh. Jadi pas kami guringan di ambin, kaya itu, pas subuh bagarakan sidin. Subuh aja. Tu mulai kada nyaman dah hati nangar. Pina kadada aayunannya kaya itu nah. Subuh aja. Subuh, as-salatu khairum minan naum. Kaya itu di mic. Ujung-ujungnya apa? Asyhadu alla ilaha illallah. Kaya itu inya adzan. Dalam hati ulun, mun kaumnya ni haja kaya kaini, imamnya kaya apa kaina? Ujung-ujungnya siapa nang jadi imam? Ulun nang jadi imam. Hah, pernah tatamu ulun. Nang kaya itu tu mun kawa jangan adzan. Cari nang bagus suara dulu. Mun kawa, kacuali kadada lagi. Mun ada ha nang harat, nang harat ai. Idza wujidal ma'u batalat tayammum. Mun ada ha banyu, kada usah batayamum lagi. Batal tayamum hudah. Banyu ada ha. Ada nang harat, nang kada harat jangan tampil, kecuali disuruh oleh nang harat, hanyar tampil. Kaitu urang. Mun suara nang kaya kumbang manyangat dahi napa? Kada mahina kada lah, cuman maksud ulun jangan tampil munnya ada ha nang harat. Hayya 'alas shalah. Udah kaya ngong, ngong gitu. Tu kumbang tarabang nang manyangat dahi, ngong, ngong gitu. Ah, tu kumbang manyangat dahi ngarannya. Jangan, jangan adzan nang kaya kaitu lah. Balagu bagus-bagus tu balajar lawan qori tadi tu, masya Allah. Guru kita mangaji tadi bagusnya lagunya. Baadzan tu lagu Nahawan kah misalnya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tu lagu Nahawan. Sedih bercampur bahagia. Belum jawabnya, belum lagi. Tu hanyar Nahawan pembukaannya, jawab Nahawannya belum. Ulun belajar tausih bahari. Rumus nang Bayati, jawab Bayati, Husaini, perubahan-perubahannya tu jihar kah, ada syikah kan. Anunya ada, apa namanya, syikah kar, ada Karkur, ada kur. Nya macam-macam perubahannya tuh. Belajar ai bahari, cuman ngaran suara kada malawankan. Kada kawa jadi qori. Cuma bagus jua pang ulun kada jadi qori kaitu nah, tidak tadubul gawian. Jadi mana inya ja urang nang bacaramah, mana inya nang mangaji, mananya lagi urang. Kan kaitu, garunum urang pulang kena. Jadi syukur jua kaitu nah. Lawan kada minik pian mangaji ini, uyuh maatur hinak. Mun kada bisa maatur hinak, habis pagat tangah jalan. Nang mana nang kada tahu dibasa, ya nang manarik hinak sambil mangaji tu. Wal asri innal insana lafi khusrin, jah, kalihatan di mic. Jah, manarik kaya itu. Urang kada tahu dibasa ngarannya mangaji. Inya kada pintar kan, anu, kada balajar lalu ai. Mun urang nang balajar tu betul urang kaya ini, maatur kaya ini. Mun kikira handak pagat ampihi urang. Kena nyambung kaitu urang pintar. Ada nang kada tapilih ini karasinya supaya sampai ke hujung pagat jua tangah timbuk. Nah, itu jangan kita nang kaya itulah. Nang mana nang adzan tu nang bagus-bagus suara. Lawan adzan ingatakan, jangan mahayal. Ini bulan puasa bisa adzan mahayal. Talihat pina hijau tinda asa marjan. Lo mahayal, pas ingat lagi sambungannya. Hayya 'alas shalah. Allahu akbar. Kada ingat lagi sambungannya. Wah, hayya 'alas shalah, taka Allahu akbar, kaya apa? Napa mau mahuyabang pikiran? Nah, jangan kaya itulah, jangan kaya itu. Dah, kembali sedikit lagi ke manakib Datu Sapat nah. Diulah sidin pondok, madrasah, masjid, majelis taklim, masya Allah luar biasa. Sampai nama beliau dikenal, dikenal di mana-mana, dikenal sampai di sana dikenal Tuan Guru Sapat. Karena beliau ini andilnya dalam pendidikan ilmu agama luar biasa. Namanya dikenang karena beliau menorehkan kebaikan selama hidupnya. Diziarahi orang makomnya, mencetak kembali anak cucu yang hebat. Ke bawah, ke bawahnya, anak cucunya, anak muridnya banyak yang melanjutkan perjuangan beliau. Di antaranya kami di Kalua, alhamdulillah dianugerahi salah satu murid Datu Sapat Tambilahan, Tuan Guru Syekh Kiai Haji Luqman Hakim bin Mustafa. Meninggal tahun 1992, 5 Ramadan, pada usia 145 tahun. Datu Luqman Hakim. Ini salah satu murid Datu Sapat. Lawas bahari Datu Luqman tu badiam di sana jua, di Parit Abah. Nya kan Tambilahan tu beparit-parit kaitu, banyak parit. Pian mun bedakwah ke pedalaman situ, speed ditinggal di muhara. Masuk ke pedalaman pakai pumpung. Pumpung tu model kaya ces wadah kita. Ces kalutuk halus. Kada kawa lagi speed masuk kahahalusan paritnya. Ada samitir kalo paritnya tu. Ganal ja nih sungai di higa nih. Parit halus nah, rumahnya ti tiga buah di dalam situ, ampat buah. Tapi bila acaraan buhannya bepanggung, takumpulan manusianya. Bah, pian, makanan tu kada kisah ai, makanan kampung tadi pang. Kadada nang istilah handak bacari wong Solo di situ, kalijo kadada. Pokoknya disangakan urang iwak, iwak, hintalo, sangaakan urang. Kaya itu tu pang. Tapi masya Allah lah, luar biasa ngarannya buhannya di sana tu, rami persatuannya bila acaraan ni takumpulan kaitu. Rami pian. Aja coba rasaakan ka Tambilahan lah. Kumpulakan duit kita ziarahan ka Tambilahan. Kumpulakan duit. Kada banyak kada, paling 2 juta lah kawa pesawat tulak. Nah, bulik 2 juta, 4 juta kan, bilanja di sana 4 juta, 8 juta. Napanya pang ada Tambilahan tu kaya wadah kita. Jangan bacari oleh-oleh Tambilahan, dada oleh-olehnya pian. Tambilahan sama wadah kita, wadai ti ya wadai cakuduk jua, wadai limping jua kan, sama haja tuh kaitu tuh. Cuma ada ciri khas mungkin sadidikit kaitu nah, ada ja ciri khas. Alhamdulillah wayahini nang jadi wakil bupatinya turunan atau darah daging Kalua. Nang jadi wakil bupati Indragiri Hilir tu Pak Haji Samsudin Uti, Pak Isu urang manyambat. Nah, sidin tu darah dagingnya Kalua wan Amuntai. Alhamdulillah, jadi badahi jua urang kita di sana. Itu nah badahi, alhamdulillah. Munnya kada badahi ngalih. Alhamdulillah kaitu nah. Nah, kenapa tadi Datu Sapat tu dikenang namanya? Karena beliau memilih jalan hidup nang baik-baik. Kaitulah jua kita. Bila handak nama kita dikenang orang baik, maka kita hidup harus jadi orang baik. Bila kita handak disambat orang jahat, silahkan jadi penjahat. Silahkan jadi indung sambialau. Silahkan jadi indung perampok. Silahkan jadi indung macam-macam. Tapi ingat, nama kita dicoret di, apa namanya, sudah melekat ada tulisannya, itu indung perampok, itu indungnya sambialau. Ngerti lah sambialau? Ayam daging. Ayam daging ja apa? WTS. Ngerti? Lahong. Indungnya lahong. Ah, dicap orang itu indungnya lahong. Itu anu, itu anu, sambat urang nang kada baiknya. Kaya Abu Jahal tuh, terkenal kada? Terkenal Abu Jahal, sampai seluruh dunia orang mengenal nama Abu Jahal. Tapi dikenal nang kada baiknya. Siapa jar urang musuh Nabi? Tuh pang si Ahal tuh jar urang. Hah? Abu Jahal tuh sambat urang. Abu Bakar Siddiq pang terkenal lah, terkenal, tapi kebaikannya nang terkenal. Siapa jar urang itu? Itu taruhkan nyawanya demi Nabi. Dalasan nang batis ditukupakan ka dinding guha, nang penting tatutup, jangan sampai Rasulullah dipatuk oleh binatang berbisa. Kenyataannya pas Abu Bakar nang dipatuk. Rela memperjuangkan dirinya, yang penting Rasulullah selamat. Namanya dikenal. Nah, maka dari itu, hidup ini adalah pilihan. Yuk, kita pilih hidup kita dari sekarang. Ini mendekati Ramadan. Pilih, kita handak menggunakan Ramadan ni baik-baik apa kada? Kalau pian handak menggunakan Ramadan ini baik-baik, pasang niat pian dari sekarang, datangnya bulan Ramadan, aku handak menikmati ibadat di Ramadan. Dan bayangkan Ramadan nang ada ini adalah seakan-akan Ramadan paampihan gasan pian. Mau tuh bacangkal. Jadi tarawih kada mangoler, puasa bajaga baik-baik, Quran dibaca, jangan sampai Quran bakulat. Ini Quran baandak di atas lamari wara, itu gin disinggung Rhoma Irama kalo. Nah, membaca koran jadi kebutuhan. Ayo, ayo. Sedang Al-Quran cuma perhiasan. Nah, singgung sidin dalam lagu. Bahasa Inggris sangat digalakkan. Ayo, ayo. Sedang bahasa Arab katanya kampungan. Enggak salah tuh, jar anak buahnya. Hah, disinggung sidin dalam lagu. Napa banyak urang maulah Quran jadi perhiasan, kada tabaca. Dibacai Al-Quran tu bujur-bujur. Ni Ramadan ni nah, Al-Quran dibacai, jangan kada dibaca. Ramadan syahrul Quran. Bulannya Al-Quran, dibacai Quran, jangan kada lah. Jadi pesan ulun lawan ulun pribadi dan pian-pian sabarataan, mari tentukan hidup kita dari sekarang, mau jadi orang baik apa jadi orang jahat, terserah, risiko tanggung masing-masing. Risiko tanggung masing-masing. Semua ada pertanggungjawaban. Mudah-mudahan yang hadir malam hari ini semuanya panjang umur, sehat walafiat, dipertemukan khususon dengan bulan suci Ramadan. Mudah-mudahan kawa baibadat di dalamnya, cangkal baibadat di dalamnya. Mudah-mudahan di Ramadan nanti kita bisa mendapatkan malam yang lebih baik dari malam 1000 bulan, yakni Lailatul Qadar. Mudah-mudahan semuanya yang berhadir diberkahi Allah rezekinya, diberkahi Allah keturunannya. Mudah-mudahan sabarataan hajatnya dikabulkan oleh Allah, barataan salamat dunia sampai akhirat. Kepada almarhumain yang dihauli pada malam hari ini, mudah-mudahan kubur-kubur beliau dilapangkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberikan surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Ini yang ulun sampaikan, minta ridho, minta halal lawan pian-pian sabarataan. Hadza minni wal afu minkum. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.